alaika. Faizan yalzamul abda syukru ala ni'amil muqtarinati bisyiddah. Dan sungguh dikatakan orang pula, sebahagian daripada nikmat-nikmat yang menyertai dengan bala itu, bahwa sungguh demikian kesempitan itu hilang ia, ghairu daimatin, ketiadaan berkekalan. Wa annaha, dan bahwa sungguhnya bala dan kesempitan daripada lainnya. Kesempitan dan bala itu dengan sebab makhluk. Fa innaha laka alaihi, maka sesungguhnya bala itu manfaat bagi engkau, mudarat di atasnya makhluk, bukan bermanfaat baginya makhluk, mudarat di atas engkau. Maka ketika itu lazim akan hamba oleh bersyukur di atas nikmat yang menyertai ianya nikmat dengan kesempitan dan bala. Jadi saban lagée neupeugah lé Abdullah bin Umar, na peuet boh nikmat yang menyertai dengan bala. Meunan cit na sebahagian ulama mengatakan, di antara nikmat-nikmat yang menyertai dengan bala, yaitu bala nyan gadôh. Ghairu daimatin, hana berkekalan. Berbeda dengan bala uroe akhirat. Meunyoe bala uroe akhirat, yaitu berkekalan. Adapun bala inoe dalam dunia, neubi lé Allah Taala siat sagai, kemudian gadôh nyan akan meugantoe dengan keadaan yang lain. Nyan hana berkekalan bala yang neubi lé Allah Taala inoe lam dunia, nyan adalah nikmat. Yang kedua, bala nyan datangnya daripada Allah Taala, kon daripada ureuëng laén. Sekalipun dengan sebab makhluk. Bala yang geutanyoe rasakan nyan meusebab dengan makhluk, baik makhluk nyan manusia ataupun makhluk nyan laén daripada manusia, binatang atau segala macam. Sebab sagai bak manusia atau sebab sagai bak hewan, akan tetapi bala nyan nyang keubeh buet datang jih daripada Allah Taala. Pakon na nikmat inan? Karena manfaat daripada bala nyan adalah keu geutanyoe nyang keunong bala, mudarat di ateueh makhluk. Makhluk nyang tukang peugét seubab keu bala geutanyoe, nyan jih mendapatkan melarat, sementara geutanyoe nyang keunong bala adalah meureumpok manfaat. Kon manfaat di ateueh makhluk nyang menciptakan bala, mudarat di ateueh geutanyoe nyang keunong bala. Watée lagée nyan, maka lazim terhadap geutanyoe hamba di saat keunong bala, wajéb tabersyukur terhadap Allah Subhanahu wa Taala, yaitu syukur di ateueh nikmat yang menyertai dengan bala. Kemudian, sambung atra malam baroe. Pertanyaan yang kedua, pertanyaan jih kiban cara geutanyoe beuseunang teuh watée keunong bala. Sementara na ureuëng laén nyang maksiat jih leubeh daripada geutanyoe, tapi jih hana keunong bala lagée keunong bala geutanyoe, sampai trok bak ureuëng kafé. Menyangkut deungon ureuëng kafé, ka lheueh tabaca u klam, bahwa ureuëng kafé nyan disediakan azab yang lebih banyak teungoh watée uroe akhirat apabila hana itamong di dalam Islam. Adapun inoe dalam dunia, neubiarkan lé Allah Taala, neutinggalkan begitu saja tanpa cobaan, sehingga ureuëng kafé nyan meutamah-tamah le desya jih dan panyang azab watée uroe akhirat. Sebagaimana di dalam ayat, "Innama numli lahum liyazdadu isman." Hanya saja Kami biarkan bagi mereka itu orang-orang kafir supaya bertambah-tambahlah dosa mereka itu. Menyangkut dengan ureuëng mukmin kiban. Wa ammal asi famin aina ta'lamu anna fil alam man huwa a'sa minhu. Adapun bermula orang-orang yang maksiat, maka dari mana kamu ketahui bahwa sungguh di dalam alam itu ada orang yang lebih maksiat daripadanya? Ada siman dia nyaman itu lebih maksiat daripadanya seseorang. Wa rubba khatirin yakhturu bi su'i adabin fi haqqillahi ta'ala wa fi sifatihi ma huwa a'dhamu wa atammu min syurbil khamri wa zina wa sairil ma'asi bil jawarih. Walidzalika qala Allahu ta'ala fi mislihi wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Dan terkadang-kadang ada goresan yang tergores dengan buruk adab pada hak Allah Subhanahu wa Ta'ala dan pada sifatnya Allah, itu barang dianya itu lebih besar dan lebih parah daripada meminum arak dan berzina, dan lebih parah daripada ketinggalan maksiat-maksiat yang dilakukan dengan anggota. Dan karena demikian berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala pada seumpamanya, "Wa tahsabunahu," dan engkau sangka akan dianya itu yang enteng, padahal dianya itu di sisi Allah Ta'ala sangat besar. Pertanyaan atau debatan, lôn kalon jamaah laén leubeh brat maksiat jih daripada maksiat lôn, tapi hana neubi bala lé Allah Ta'ala lagée maksiat lôn, lagée bala keu lôn. Ya. Nyan jawaban jih, pertama, pat tateupeue lé geutanyoe di dalam alam nyoe na ureuëng nyang leubeh maksiat daripada maksiat geutanyoe. Até tapeugah na ureuëng laén leubeh brat maksiat daripada maksiat lôn. Nyan berarti geutanyoe ka tavonis maksiat ureuëng laén leubeh brat ketimbang daripada maksiat geutanyoe. Pertanyaan jih pat tateupeue nyan. Nah. Oh hai, takalon kadang-kadang ureuëng nyan na geujieb arak, atau na meuzina, atau na membunuh. Kadang-kadang lé geutanyoe na tergoreh di dalam até geutanyoe dengan sesuatu yang dikategorikan brok adab geutanyoe terhadap Allah Ta'ala. Goresan nyang brok adab geutanyoe terhadap Allah Ta'ala, baik bak hak Allah Ta'ala maupun bak sifat Allah, bak zat Allah atau bak sifat Allah, kadang-kadang na nyang leubeh rayeuk, ya, leubeh parah akibat jih daripada jieb arak. Leubeh parah daripada zina, leubeh parah daripada maksiat-maksiat yang dilakukan dengan anggota. Karena maksiat yang dilakukan oleh anggota semacam jieb arak, atau zina, atau maksiat-maksiat yang lain, nyan hana menyebabkan ureuëng keu kufur. Goresan nyang na di dalam até geutanyoe, roh meupike nyang kon-kon terhadap Allah Ta'ala, kadang-kadang menyebabkan geutanyoe kepada kufur. Maka goresan nyang brok adab nyan, ya, kadang-kadang leubeh brat, ya, parah jih tabanding dengan maksiat yang dilakukan oleh anggota tubuh. Sebagaimana dalam ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah, ya, gata sangka peukara nyan enteng, padahal di sisi Allah Ta'ala sangat besar. Tanggap lé geutanyoe atra nyan hana peue-peue. Na goresan dalam até geutanyoe nyan tanggap nyan hana masalah, leubeh bermasalah maksiat zahir yang dilakukan lé ureuëng laén. Padahai di sisi Allah Ta'ala leubeh rayeuk atra nyan ketimbang daripada maksiat-maksiat yang laén. "Famin aina ta'lamu anna ghairaka a'sa minka?" Ya, oleh karena nyan, maka dari mana kamu tahu bahwa sungguh selain engkau itu lebih bermaksiat daripada engkau? Ya. Jadi, watée na kemungkinan meunan, maka hanjeuet taputuskan bahwa na maksiat ureuëng laén leubeh rayeuk daripada maksiat geutanyoe. Kadang hi sagai leubeh rayeuk, nyang keubeh buet leubeh rayeuk maksiat geutanyoe. Summa la'allahu qad ukhirat uqubatuhu ilal akhirah, wa ujjilat uqubatuka fid dunya, falima la tashkurillaha ta'ala ala dzalika. Kemudian, mudah-mudahannya, sungguh ditakhirkan akan siksanya seseorang kepada akhirat, dan disegerakan akan siksa engkau di dalam dunia. Falima la tasykurillah, maka kenapa tidak engkau bersyukur akan Allah Taala di atas demikian? Boleh jadi, ya, ureuëng laén nyang peubuet maksiet, leubeh rayeuk nyang takalon lé geutanyoe hana bala, hana sapeue-sapeue pih, pemberian Allah Taala selalu mengalir di ateueh ureuëng nyan. Kadang-kadang, ureuëng nyan adalah ureuëng nyang neutakhé siksa keudeh uroe akhirat. Ya, inoe hana neusiksa inoe lam donya, neubiarkan lé Allah Taala inoe lam donya, neusiksa keudeh uroe akhirat. Sedangkan geutanyoe nyang neubi musibah lé Allah, nyang neubi keusempitan lé Allah, nyan kadang-kadang ka neuseugerakan siksa geutanyoe inoe lam donya. Gara-gara ka neuseugera inoe dalam donya, kureueng teungoh watée uroe akhirat. Nyan teuhadab nikmat nyan pakon han geutanyoe tabersyukur teuhadab nikmat Allah. Ya, berarti geupeuseumpet udeb ureuëng dalam donya, mangat phui singoh watée uroe akhirat. Ya, nyan peuphui uroe akhirat deungon cara geupeubrat ureuëng dalam donya, nyan adalah nikmat nyang kareuna nyan lé geutanyoe wajéb tabersyukur. Wa hadza ahadul wujuhi fi syukri alal musibah. Dan bermula ini itu salah satu daripada segala alasan pada bersyukur di ateueh musibah. Ya. Nyan nyang lé gob nyang pakon payah tabersyukur watée musibah. Jaweueb jih salah satu adalah nyan. Ya. Putra, Allah Taala ka neupeuseugera keuseungsaraan keu lôn, ya, untuk phui singoh watée uroe akhirat. Ya, meunyoe hana neupeuseungsara uroe nyoe dalam donya, hana neubi bala uroe nyoe dalam donya, peunoh mandum, ya, bala singoh dan seungsara singoh watée uroe akhirat. Nyan di antara le-le jawaban. Wa huwa annahu ma min uqubatin illa wa kana yutasawwaru an tuakhkhara ilal akhirah, faya'dhamu adzabuha, faya'dhumu adzabuha. Dan dianya itu bahwa sungguhnya tidak ada daripada satu siksaan, melainkan dipikirkan akan bahwa ditakhirkan akannya siksaan kepada akhirat, maka rayeuklah azabnya siksaan. Karena setiap siksaan nyan nyang dasar droe jih, yaitu keudeh watée uroe akhirat. Nyang namanya siksaan nyan langsung terpikirkan lé geutanyoe adalah keu uroe akhirat. Meunyoe uroe akhirat neujok siksa, nyan pasti azab jih sangat besar. Wa masaibud dunya yatasalla anha bi asbabin akhar. Tahunul musibah. Ya. Tuhawwinul musibata. Fayakhiffu waq'uha wa asruha. Wa musibatul akhirah tadumu, wa illam tadum fala sabila ila takhfifiha bitasalli anha bi asbabin akhara. Dan bermula musibah-musibah dunia itu bisa menuntut puas ianya seseorang daripadanya musibah dengan sebab-sebab yang lain, yang dipeuenteng ianya sebab akan musibah. Maka ringanlah terjadinya musibah dan bekasannya musibah. Lé nyan alasan selanjutnya, meunyoe musibah inoe donya, keusempitan inoe donya, na cara untuk tapeupuléh até teuh. Na sebab-sebab laén nyang bisa meuringankan musibah. Watée na sebab nyang bisa meuringankan musibah, sama dengan beukasan musibah nyan enteng bak geutanyoe dan phui. Sedangkan musibah uroe akhirat, tadumu, itu berkekalan. Wa illam tadum, dan jika tidak berkekalan ia, fala sabila ila takhfifiha, maka tidak ada jalan kepada meringankannya musibah. Bitasalli, dengan memuaskan hati daripadanya dengan sebab-sebab yang lain. Ya, meunyoe musibah uroe akhirat, azab uroe akhirat berkekalan. Tateukeudi hana berkekalan, geutanyoe maté di ateueh iman. Berarti azab geutanyoe hana kekal. Pada satu saat diangkat untuk menjadi penduduk syurga. Akan tetapi, hana jalan untuk tapeuphui musibah nyan. Ya. Deungon tamita sebab-sebab nyang jeuet keu puas até teuh, nyan hana teungoh watée uroe akhirat. Nyan inoe donya na. Ya, musibah geutanyoe trok ngon, dihibur lé ngon. Ya, atau trok saudara teuh, gara-gara na ngon nyang trok, gara-gara na ureuëng takziah. Ya, terhadap geutanyoe ka gadôh perasaan seudeh geutanyoe. Tapi meunyoe uroe akhirat singoh hana ngon peugadôh. Pakon? إذ أسباب التسلي مقطوعة بالكلية في الآخرة عن المعذبين لانقطاع الأحساب والأنساب. Karena segala sebab yang memuaskan hati itu terputus dengan keseluruhan di dalam akhirat daripada orang-orang yang kena azab. Ya, hana cara ju sapeue. Ya, untuk beupuih até teuh kiban cara, beuphui cara perasaan geutanyoe bak terasakan azab, nyan watée uroe akhirat hana cara. Pakon? Karena hisab ka putôh, nasab ka putôh. Meunyoe inoe lam donya geutanyoe na nasab, na bansa teuh, nyan na keumuliaan teuh. Gara-gara na keumuliaan teuh, watée geutanyoe musibah dikunjong lé ureuëng-ureuëng nyang mulia, ka puih até teuh. Gara-gara geutanyoe ureuëng nyang punya keuturonan banyak meuteujih jih, até musibah dikunjong lé sanak saudara teuh, gadôh keuseudihan. Meunyoe uroe akhirat, atra nyan singoh hana. ومن عجلت عقوبته في الدنيا فلا يعاقب ثانيا. Dan bermula siman yang disegerakan akan siksanya di dalam dunia, maka tidak disiksakan akan dianya pada kali yang kedua. إذ الجمع بين العقوبتين مما يخالف الكرم. Karena menghimpunkan di antara dua siksaan itu sebahagian daripada barang yang menyalahi ia akan kemurahan. Oleh nyan, meunyoe geutanyoe ka neupeuseugera azab lé Allah Taala inoe lam donya, ka neujok bala inoe lam donya, neujok keusempitan inoe lam donya, nyan hana geuazab lé singoh kali keudua, di uroe akhirat. Pakon? Karena peusapat dua boh azab nyan menyalahi deungon keumurahan Allah. Sedangkan Allah adalah Maha Peumurah. Meunyoe inoe donya neuzab geutanyoe, uroe akhirat neuzab geutanyoe lom, nyan berarti Allah Taala menghilangkan, peue kheun hana murah meunan. Ya, menyalahi deungon sifat keumurahan Allah Taala. Maka meunyoe ureuëng ka seumpet udeb noe lam donya, ya, oleh nyan peue kheun, ka seuring geuteurimong bala ureuëng lam donya, nyan bala nyan, azab nyan singoh kureueng watée uroe akhirat. Sabab hana geuazab dua kali. Azab dua kali itu menyalahi dengan sifat kemurahan Allah Taala. Ya. Kiban? Ya. Ya. Meunyoe seb syarat teuleupah. Ureuëng geupeuseugera fitrah. Ya. Seb syarat. Glah wajéb. Putra seb syarat. Geureumpok udeb. Nggih. Geureumpok udeb akhé Ramadan dan awai Syawal. Lheueh meugreb maté geuh, nyan ka glah keu wajéb jih. Maté geuh yoh gohlom meugreb, nyan meunyoe gak lakée pulang jeuet. Ya, teumasok, ya, hana meucéh bak boh bak 20. Neh. Teu geutanyoe malam baroe taboh, buklam ka geubagi. Poh 5 bunoe maté teuh. Ya, nyan geutanyoe nyang ka maté nyan talakée fitrah keulayi jeuet. Ya. Teu fitrah lôn, lôn hana deh, ka maté kudawa kan. Hana deh wajéb sabab hana meureumpok dua boh juzu. Ya. Jadi barô wajéb fitrah beumeureumpok udeb dua boh juzu, yaitu akhé daripada buleuen Ramadan dan awai daripada buleuen Syawal. Nyan ban. Kan gampông, eh? Ya. إذ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا أذنب ذنبا فأصابته شدة أو بلاء في الدنيا فالله أكرم من أن يعذبه ثانيا. رواه الترمذي وابن ماجه من حديث علي رضي الله عنه كما ذكره العراقي. Ya. Dalam hadis, karena bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sesungguhnya hamba apabila berbuat ia akan satu dosa, maka menimpa akan dianya hamba oleh kesempitan atau oleh bala di dalam dunia. Fallahu akramu, maka bermula Allah itu Maha Pemurah daripada mengazab ianya Allah akan dianya hamba saniyan, pada kali kedua. Ya, jadi berdasarkan hadisnya, na ureuëng, na hamba Allah melakukan dosa. Gara-gara melakukan dosa nyan neubi musibah lé Allah. Ya, musibah inoe di dalam dunia. Nyan berdasarkan kemurahan Allah, maka ureuëng nyan hana neuazab lé lé Allah Taala teungoh pada uroe akhirat. Oh, na ureuëng hana geupeubuet dosa meuseu, ada teugeudi. Na ureuëng hana geupeubuet dosa, tapi gobnyan keunong musibah. Nyan berarti untuk tamah-tamah pangkat. Ya, nyoe na ureuëng geupeubuet dosa. Lheueh geupeubuet dosa nyan keunong musibah. Nyan berarti musibah nyan, kesempitan nyan, nyan adalah balasan terhadap dosa nyang geupeubuet nyan. Nyan terhadap dosa nyan uroe akhirat teungoh hana lé siksa. Ya, hadis neuriwayat oleh Turmuzi, Ibnu Majah daripada hadis Sayyidina Ali karamallahu wajhah radhiyallahu an sebagaimana yang neusebut oleh Al-Iraqi. Bék lé tapeugah geutanyoe ureuëng mukmin, ureuëng kafé. Ureuëng kafé yang diberbuat baik. Nah, ureuëng kafé berbuat baik kepada ureuëng nyang laén. Dalam ileumé Allah Taala jih maté di ateueh kafé. Nyan akan neupeumangat udeb lé Allah. Neupeumangat udeb jih dan neupeumangat maté jih. Mangat udeb, mangat maté terhadap si kafé nyan, nyan adalah balasan Allah terhadap kebaikan yang jih lakukan. Pakon neubalah inoe lam donya, sabab lam ileumé Allah Taala jih maté kafé. Hana ireumpok cok ata kebaikan nyan. Ya. Sidroe ureuëng mukmin, ya, nyan ka lheueh tabaca lam kitab jih, kan? Sidroe ureuëng mukmin dalam ileumé Allah Taala, ijih meureumpok martabat keulhèe watèe uroe akhirat nyoe. Tapi berdasarkan amal jih, han trok bak martabat keulhèe. Dengan amal jih han trok pada martabat nyang keulhèe. Nyan untuk mencapaikan martabat nyang keulhèe, Allah Taala akan neubi keusempitan-keusempitan keu jih ureuëng lam donya. Ya, neubi keusempitan ureuëng lam donya, neubi bala ureuëng lam donya, neutakdirkan untuk bersabar, sehingga jih dengan sabar di ateueh keusempitan nyan akan ireumpok pangkat atau martabat nyang keulhèe tadi. Ya. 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 Tapastikan hanjeuet, ya. Ureuëng taat, tapi udeb gobnyan leumpang. Ya. Peue hana neugaséh lé Allah, hanjeuet tapastikan. Ya. Sabab meunoe, deungon sabab ureuëng nyan lancar di dalam taat, dalam kebaikan, nyan juga satu bukti bahwa hidayah dan taufik Allah Taala selalu neucurahkan kepada ureuëng nyan. Ya. Cuman meunyoe kureueng, peue kheun, keusempitan, kureueng cobaan, ya, nyan menyebabkan kureueng fasilitas gobnyan teungoh watèe uroe akhirat. Ya, le mangat ureuëng meuseue dalam donya, ya. Ya, kureueng fasilitas teungoh watèe uroe akhirat. Tapi meunyoe para wali, para aulia, curiga geuh. Ya, watèe gobnyan selalu dalam keadaan mangat udeb, nyan curiga geuh. Ya, sakét geuh hantom, seumpet hantom, peue nyang teuseureh lam até geutrok, peue nyang geucok na, nyan geucurigai teuhadab droe geuh. Ya, peue teuma geucurigai, peue lôn nyoe neubiarkan lé Allah Taala, peue lôn nyoe neuistidraj lé Allah Taala. Ya. Bahkan kesenangan yang dirasakan lé wali nyan kadang-kadang geuanggap nyan adalah siksaan yang disegerakan. Nyan laén lom para aulia. Ya, hana seumpet-seumpet udeb, hana bala-bala lam udeb, geucurigai ini adalah siksaan yang disegerakan. Ya. Gara-gara na sebuah kesalahan. Ya, ya. Susah geuh. Ya. Maka lé aulia-aulia nyan watèe trok bala nyan geusambot. Geukheun marhaban. Marhaban bi sya'airil anbiya. Ya. Atau peue kheun, marhaban bi sya'airil aulia. Selamat datang dengan tanda-tanda para nabi. Selamat datang dengan tanda-tanda para aulia. Nyan dikeunong bala. Ya, geutahniah, geuucapkan selamat. Ya, watée na bala. Watée hana bala, nyan curiga geuh. Peue lôn nyoe ka neuistidraj lé Allah Taala. Ya. Tapi meunyoe ukuran geutanyoe ureuëng awam, ya, apabila taat lancar, kehidupan juga lancar, nyan boleh jadi, peue kheun, kureueng fasilitas. Ya, singoh watée uroe akhirat. Pat teupeue? Sabab watée Allah Taala neutawarkan Gunong Uhud untuk menjadi emas, neujamin oleh Allah Taala hana kureueng nikmat uroe akhirat meubacut pih. Ya. Pakriban Muhammad, Gunong Uhud nyan lôn jadikan keumeue, dan hana kureueng nikmat gata watée uroe akhirat meubacut. Muphom inan bahwa keu seulaén Nabi Muhammad, apabila neubi nikmat ureuëng dalam donya menyebabkan kurang nikmat singoh watée uroe akhirat. Ya. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Ya. Nyoe geutanyoe ka geukheun ureuëng peudeb malam uroe raya. Ya. Seumayang Isya berjamaah, lian na sunat ba'diyah, lian na witir lhée rakaat, lian ya inti jih deungon pengajian. Lagée hadis nyang ka tabaca-baca nyan bék tuwoe-tuwoe teuh. Peue kheun, huduru majlisil ilmi afdalu min salati alfi rakaatin, wa huduri alfi janazatin, wa iyadati alfi maridin. Menghadiri majlis ilmu lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat, dan menghadiri 1000 jenazah, dan menjenguk 1000 orang sakit. Ya. Maka bersyukur geutanyoe terhadap Allah Taala. Pertama, sibuleuen nyang ka u likot, ya, geutanyoe nyang ék taseumayang tarawih sampai habéh, ya, atau na tinggai karena halangan, hana tatinggalkan tarawih secara sengaja, ya, nyan bersyukur. Atau geutanyoe nyang hana tinggai meusimalam, ya, bersyukur terhadap Allah. Atau geutanyoe nyang na tarawih malam nyoe 15 malam, sementara thon nyang ka u likot 10 malam, bersyukur terhadap Allah. Ha, thon nyang ka u likot geutanyoe na tarawih lhée malam, thon nyoe na limong malam, bersyukur. Berarti bak geutanyoe na tanda kehidupan lebih baik, yaitu meutamah ibadat geutanyoe daripada nyang ka u likot. Kemudian, apabila di dalam, lam lheueh tarawih geutanyoe nyang setiap lheueh tarawih na pengajian, ya, berarti na pahala seumayang sunat 1000 rakaat tanyoe tiep malam. Ya, syarat sagai beutulus dan beuikhlas karena mengharap ridha Allah, karena tapeubuet perintah Allah, dan karena tapeubuet tajunjung tinggi perintah Rasulullah. Allah dan Rasul neuperintahkan bak geutanyoe untuk mencari ilmu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wa walidina wa an jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li masyayikhina wa li muallimina wa li ustadzina wa liman ahsana ilaina wa liman awsana bid du'a wa liman lahu haqqun alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ajirna wa walidaina minan nar wa la taj'alna walidaina hataban min hatabin nar. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Neukasat lam até maséng-maséng, ya Allah, ya Tuhanku, pahala keubaikan, pahala lôn ikot peungajian, neujadikan teuhadab dua droe ureuëng syik lôn.